Rebuild and Restore Ministry leh hiai YouTube channel ngaina a ana en zelte tengteng tungah a masan kipahthu kon gen a. Tuniin angelten ei mihingte dan a an ne zel ahi di uam, angelte gilkial thei ahi di uam, angelten an a nei di uam chihte khong sut khawm le i chi a. Psalm number 78, tang 25 a, angelten an nei uh ahihdan a kigelh a, hiai Bible tang i sim khawm ding. Psalm number 78, tang 25. Huchiin amau angelte an a ne ua, Pathianin a deih zahzah uh a pia hi. Hiai a amau kichi pen kha mihingte genna ahi a, Israel tate genna ahi. Israel taten angelte an ana ne zel uh chihna ahi. Ahihleh hiai angelte an chu bang ahi dia leh? I muhkhak ngei ahi diam? Leitung a haichi dan a pou ahi diam? Hiai a, dena i Bible simna Psalm number 78 pen en nawn le. Dena i sim tang 25na ahi a, tun leh sim tou in tang 24 en tou le, hichiin a kigelh a. Psalm number 78, tang 24 a, a nek ding ua van akipan a manna khesukin amau van an in a vak hi. Hiai a angelte an kichi pen kha manna genna ahihdan i chiang mahmah ta a. Pathianin Israel tate hiai manna a kum 40 sung ana vak ahihdan Exodus bung 16 tang 35 a chiangtakin kigelh a. Eiten bel manna kichi i mu kha ngei kei ua, nek leng kine kha ngei lou ding chihna hi. Bible in a gen danin manna kha a rong ngou a, maruai tang toh kibang danin a gen a. A lim dan ahihleh Bible a kigen danin sangpan khuaizu a bawl bang ahi, a kichi ahi. Manna pen angelte an kichi ahihleh, angelten hiai manna ne zel mah ahi di uam? Dena i Bible tang sim pen mah uh en nawn le. English Bible a i et leh, Psalm number 78, tang 25. Hiai a kha bread of angels a kichi a. Hiai a bread of angels kichi in chin, food of angels kichi lou. Hiai kha hoihtakin a en le. Hebrew a i et leh lechem ahi a. Hiai pen bread, ei pau a sang in 237 vei a kilet a, food ahihkeileh ei pau a an in 21 vei chauh kilet ahi a. Hiai kha bread i chi hiam, ahihkeileh ei pau a sang i chih pen kha dik zaw di ahi a. Ei pau a angelte an chih sangin angelte sang chi zaw le kha dik zaw di ahi. Ahihleh angelten hiai manna ne zel ahi mah di uam? Angelten hiai ne mawk lou ding uh ahi. Angelte i chih mihingte banga siam ahi kei ua, gim thei, tawl thei, bah thei, chau thei, damlou thei, ahihkeileh si thei hi mawk lou uh ahi. Huaiziakin amaute adingin an poimoh lou a, huaiziakin hiai manna kha angelten ne mawk lou ding uh ahi. Pathianin Israel tate manna in gamdai ah kum 40 sung ana vak chih dellamin a i gen khin a. Angelte kha Pathian nasemtute ahi ua, Pathianin Israel tate kianga hiai manna petu dia angelte a zat ziak a, angelte sang i chi hiam, angelte an kichi hi ding ahi. Ahihkeileh hiai manna a chi tuam deuh ahih banah, van apat hong kesuk ahih ziak a angelte an, angelte sang kichi hi kha ding ahi. Angelten a nek ziak uh hilou ding ahi. Manna angelte an hilou a, angelten mihingte banga an ne ngeilou ahi uleh, Genesis bung 18 bangchidan ahi dia le? Hiai ah lah angelten an mihing an a ne zel ua. Genesis lam i en suk ua le, bang thu a om a le, Genesis bung 18 tang 8 ah Abraham in angel thum ana zintun a, zintun i chih hanga zan giak chihna hilou ahi. A lak ua khat Pathian Jesu hi dingin Bible siamten a gingta ua. Genesis bung 18 tang 8 ah hichi'n a kigelh a, huan nawitui datte, nawituite, bawngnou sa bawlsa a la a, amau ah a va lui ta a, huan singnuai ah a kiang uah a ding nilouh a, amau a ne ta uhi. Hiai a ding nilouh pen kha Abraham ahi a, Abraham in kha hiai bawng nawitui i chi di hiam, hiai nawitui datte khong leh bawngnou sa, sameh khong va la a, huchia a nek di uh sang khong toh pia ahi a, huchia kha a nek lai uh Abraham in a ding kawm a ana ngak chih dan ahi. Hiai a i theih khemkhem dia hoih chu, Abraham in ding kawm a an a nek uh ana ngak pen kha a zinte a zahna etsakna ahi a, amau toh ne khawm lou a, a nek sung teng uh ding kawm a ana ngak chih dan ahi. Tuni tan Arab gam khong ah hichibang kha ching lai uh ahi, zinte zahtakna dan ahi. Ahihleh bangchidan a hiai a angelten mihing an ne ahi zel di ua le? Khatna ah, hiai angelte kha mihing melpu a hong kilak ahi ua, khe a hong pai, mihing bangbang a hong gamtang ahih chiang ua, mihing an le amau a dia poimoh hi kei lele Pathian in ne theisak zual le hi maithei ahi. A nihna ah, Abraham in mihing zintun a ana zintun ahih chiang a, Abraham zintun dan pen Pathian in pomsak ahi chih etsakna, amau a dia poimoh hetlou hinapi a Pathian in nek theihna pia le hi maithei ahi. A thumna ah, amau ne lou lah Pathian thilhihtheihna a Abraham mit a a ne dan a kilang le hi maithei ahi. Hiai a Abraham toh angel khat, delam a Pathian dia gintak pen kha a kihou khit un a kikhen ua, hiai ban ah angel nihte thu kigen zom a, Sodom khua, tua angel nihte Sodom khua va tung ua. Lot in le huai angel nihte ana zintun a, tanghou silngou sohlouh in a bawlsak a, huai ana nesak nawn a, Lot in. Hiai pen kha Genesis bung 19 tang 3 ah a kimu dia. Jesu'n le a thoh nawn nung a an ne mawk ahi a, Thukhun Thak ah en tou le. Luk bung 24 tang 41 apan 43 en le. Amau kipahna leh lamdang sakna ziak a gingta theilou a a om lai un a kiang uah, nek ding bang hiam na nei uhia, a chi hi. Amau ngahou beu khat a pia ua, aman a la a, amau ah a ne hi. Nasepte bung 10 tang 40 leh 41 a en le, 41 en le. Himahleh Pathian in ni thum ni in a kaithou a, mite muh in a omsak ta hi. Ahihhangin mi tengteng kiangah bel hilou in, Pathian in theihpih dia a seh, misi lak akipan a a thoh nawn nung a amau toh ne a dawn khawm koute kiang kia ah ahi, chi a. Hiai Luk bung 24 toh Nasepte bung 10 hiai sut khawm le uchin, i sut khawm a leh, hiai apan a i muh chu thou nawn taktak ahi. Jesu pen kha thou nawn taktak ahi. Huai amau toh ne a dawn a ana kizuihpih pen mah uh ahi chih Jesu'n kha a nungzuite kiang a a kiproof na dia, hiai a ne a dawn hi ding dan ahi. Aman hiai pen a poimoh ziak a ne hilou ding ahi. Hiai lei taksa in chu sisan poimoh a, i khuak khawng in na a sepna ding leh, i taksa in a energy poimoh a, chau thei, bah thei i hih ziak a kha nek poimoh ahi a. Hilele, i taksa khatvei ni chiang a khek lamdang a a hong om chiang a kha, Pathian in a taksa thak, pumpi thak a hon piak chiang a kha, nek leh dawn chihte ei a dia poimoh nawnlou ding ahi. Tuni a i muhkhiak ahihleh angelte sang i chi hiam ahihkeileh angelte an kichi pen kha manna genna ahi a. Hiai manna pen angelte'n ne zenzen lou ahi chih leh angelte'n an ne lou ahi chihte kha i theihsuah thak ahi a. Hiai apan a sinkhiak, theihbeh nop ahihkeileh lungsim hon kam lai khawng a om leh comment box ah hon gelh le uchin mandan zil in dawnna hon kipe zel ding ahi. Hiai kikupna hoihsate'n like un la, hoihsa loute'n unlike theih luat ahi. Huai apan a kha kou maban kalsuan ding dan thei ding ka hi uh. Midangte khualna in i share sawn theih leh share sawn le kipahhuai mahmah ding a. Huai chiangin a channel leng subscribe nailoute'n ana subscribe le uchin maban ah hichidan khawng a kipost hun a na muhna ding un. Tuni a i thilsin tungtawnin entute Toupa'n hon vualzawl chiat hen. Kipak e.